Silok video sém réngam bonai marapé réngam dun agom apirko lubipo mane silok video sém ajjoko bonai sulu tam na moyoko karon sé ngoluké Mising kitab gomlap okum émnam sé ngo kitab sém porigela pak aiyo bujitak or aiyo bujigela pak réngam dun de. Karon prai bhag ngom comment de bile, no agom dé bonai sulu réngam na bi silok video sém aiyo kitab hi lengkan dung orokké sok okum na 2tom chapter ako dung, aro 2tom chapter réngam aiyo mo poridak. Orokké silok video sém lubipenam karon dé émpé mane 2tom bikhoy ko kinpo laisilo mane ngolu Mising réngam 2tom na dekko jela dekko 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 jela dun émpé kintu 2tom na séko line dan kapil line penam porikan kapil ko 2tom ngolu Mising réngam moja mosa penam pidan mane orok lapa silo 2tom ajjoko discuss orok lapa silo video sém katu lubilang. Kungriksum appí réngam morka ko réngam kara pagarung korka si réngam Mising réngam légapé mojarun video ko mabita korko mojarun video sém appí réngam moja le ajjoko apoti kam réngam kumpa dung. 2tom, oiya oiya onjala émna monam ngoluké 2tom dekko tatpo taran dung. Ngoluké lekha dokké bo, 2tom mola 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 silolo pé ngoluké dekko 2tom tatpo taran na mora ngoluké 2tom na. Kintu ngoluké ek somoy ko réngam kahini ajjoko réngam lubipopé. Jetia Adi dokké togle dan na ngolu Mising réngam jetia okum amo sopé píngang kane, okum amo sopé píngar na loge loge ngolu Mising réngam মানে নদী অঞ্চলত বসবাস কৰি থকা জনজাতিটোৰ নাম কি? Ngolu Mising réngam luang malangai. Ngoluké abu rui rui lo mane asi rui rui lo ngoluké Mising réngam prai bhag dunam kaikdang mane. Aru Sodiya tokké Buruli bopé, Brahmaputra usore pajore mane bolopé Bongo Bhagur rui bopé mane bolop kapu mawana kintu Buruli bopé na, ngolu Mising réngam dupu dung. Mane ngolu Mising réngam, mane abung rui rui dupu dung na. Orokké ngolu Mising réngam jetia ngoluké okum amo sopé píngang kabo. Okum amo sopé píngarak do. Okum amo sopé píngarak da loge loge ngoluké mane Mising réngam agké masu masula mane agerém gerdak, agé dusurak mane agé ajiram gusurak, agé dusurak mane baru are sin ima pun okkoy doyene, okkoy tura doyene, orokké abu rui do mane ongom mara orung kora orung poisa mara income dak, ere pé dona tuna ngolu Mising réngam Sodiya tokké Buruli lo solidak. Ami o torpi do guama mo silo mane 2tom bikhoy ko réngam lubi ko lubo. Aro homoy do, jetia mane ngoluké Mising réngam 100 bosor, 200 bosor kol mane ngolu okum sopé píngala mane bosobas kori ase aru jiyai lai na. Orokké sorkar kiba eta bebostha korile mane mondol mane khajana rosid ko aiko mosupara émna mane émpé amolokké bebostha eta thakilei, émpé dula émpé ngoluké Mising réngam dekko émpé dutobo. Orokké, ako ki hol hampi kaman mane Bangladeshi bolké tani na, Miya tani dekko gara ngolu Mising réngam so na. Orokké Mising réngam do gala mane song bokoba mundung, bulum mangkam pe durung, orokké ako émpé Mising réngam dung ngoluké. Ako buluké mane dinok dine mane Bongali mane Miya tani na. Ngoluk Okom so mane ga gala ngane ngoluk mane Mising réngam dungko kiri mane ngolu Mising dung orokké buluké ga bomna ga bomna mane ako jonongkiar ngoluké mane buluké bojai rung mane jonongkiar. Émpi mane jonongkiar buluké bojai langkula ngoluké Mising réngam pang mane ari si ko doko kakuma idung. Ari si il dokot kakuma lam pang mane ngoluk osubidha rung malang ipu. Émpi mane ngoluké din dokké kiri mane NRC émna kiri mane lempi porika ona orokké. Émpi orom aipé mane ngoluké mimang moka ngoluké Mising yame member aipé mimang moka. Mimang mola mola mogela. Ngoluké ajirang ko, ajirang mane dokot ko ari sing dokot kiri mane amung kiri émpé latum tak kiri monpam ge kula. Émpi rakom kisuman jega jega thakile aru, émpi rakom té ngoluké mane dungko kiri jente émpé bosai suto borang ngolu Mising réngam Miya tani monpa gela. Rimpa gela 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 ngolu Mising réngam mane ari sing dorak, orokké ngolu Mising réngam mane mengkaji sediko ngolu diko kostola tura doi. Orak dokké mane ngolu ajirang gela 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 ari sing ila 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 samope ngolu tura doi bon. Émpil mane émpé kostola donam, mane ngoluké duk ko durak, ngoluké duk ko durak, appír mane mengku mepala. Kisuman ko émpirang mane kisuman ko ratani sigam ro madura durak mane ro appír mane madur masong appír. Mane ngolu jetia konang ngolu gokda o émna na mane kangkin mana konang tu o émna gogi. Mane aminé kinmula kapun na aminé kinmula ngolu apun na gogi ne. Aro lapa sémpirang mane 2tom mane morom, mane masar sula annam ngoluké, nitom dé ngoluké 2tom émdang mane asin bokké. Duk dé asar sugel no monam dé mane 2tom émdang. 2tom morak sépé mane prem kahini uporot pang ngoluké 2tom molarang mane duk kahini kolang prem kahini er uporot mane emotional ne gan aro kar mepo er molarang. Kintu ngoluké régam légapé 2tom kattom pemul ketia mane allen nama. Silolo pembil silolo 2tom mane régam légapé ektam kama. Anu nitom erung kintu 2tom silolo alen nama. Karon 2tom do rule do ese semmo pana mane prem kahini aru nok ag duk dé masa sulam anne annam nitom dé ngoluké 2tom na. Are moi ngoluké yame mumbere mane moragai mane 2tom mola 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 aru pe silolo pe duyar adung orokké kitab som porjom hempel urang mane bigar 2tom lantak amugar bu lantak tamugar bu lantak 2tom sé mane kitab sé kaman nang portonem patmang bila orokké 2tom dé merem penang ngoluké mane din dokké mane duk huk dum asa sul mane nitom manam kiri ngoluké 2tom na silolo pe mola dung. Orokké 2tom sé ngolu Mising lokké enekua mane Jene Bihu git émpé moi bulukké pura gourob. Hoini to émpé ngoluké kinman kamang mane bair tani, ngoluké Bharatborho bair biswo bole, Africa nokka kir bole mane ngoluké oinito émnam dém kindak mane. Oinito émna bulu soludak, aipé mane momundak, oinito émnam sé ngoluké Mising lokké bahut mane eta poromporogoto omulyo sompod. Odok légapé ngo Mising réngam sé mérang mane oinitom sé mappura ma alag gela simsura oinito yoglain gerungku. Odok légapé silok video sé mane ajjoko discussion légapé video bonaitu odokké jate je réngam aila dulai turla dulai odokké oinitom ké mosa sula mane édé bonna aru. Odokké émpila réngam oinitom kídém mane yongmoi bongka, odokké noin oinitom ko allangka, odokké ngolu réngam sém, tuyamra duyamra dulang kam silok video bonaidung. Odokké silok video kap kato jappuram, odokké mane édémar bujai lato mang, kintu dekko bujai lita, kintu asin je kinjura, kintu édé bujai lato mang, kintu bujai pona dekko sestang kita, kintu bujai lato madamarpé. Ebira silok video réngam acchora 1% mane 10% ba 20% andere bhitorot kinna to like, comment, share and subscribe ilang kamna lupal to silok video sé gong, bye bye.